Ibá Arvision News. Aijja 19 February 2013 mongolbaror hóbor. Añí Ansari, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. United Nation insani hukukor hás numainda Mister Thomas Quintana ye zargói de din press conference or mazé hoiyé de Arkanor dukkót fori kemp or mazé táka foredde musolman ókkolore elacor tambi gorá no zar, ar ziín elac goríbolla aiyér ínoré yó Buddhist ókkole domki ókkol der. Musolman ókkolore a za solafira, ham hóros edde fonná fura zok buli Mister Thomas Quintana ye hoiyé. Ar Arkanor furafuri hálotore aiyédde Marcor 11 tarikot Human Rights Council or meeting or mazé tuli diya zaibo buli hoiyé. Parliament or member Mister Abdur Razak e Rohingya edde honsi musolman ókkol táke de kempor hálotore urgent hál gorí diya zok buli President U Thein Sein, President Office, United Nations Secretary General, Naib Secretary re Twitter or zoriya zanaiyé. Eciyar South East decót insani hukukor hilaf zulum soledde yíanot fosímor dec ókkol no mati táikke buli Iran Mojlis Komitir member, National Security and Foreign Policy r Hussein Subhani Nia ye hoiyé. Sri Lankan Navy ye basaille 32 zon Rohingya, inor fúañti accíl de aró 98 zon manúic añzi giyói buli hóbor neillil. E 98 zone buro uore uaicca tiraicca mori giyói, tarare doriyar mazé félai diya giyé buli Reuters hóborottí hoiyé. 32 zonottí 17 zon hospitalottí neeli baade tarare bon gorí raikké, baki un aijjó elac gorát asé. Malaysia Penang town ot but sóriye foóñiccé de 105 zon Rohingya national barica ekkánot dórat foijjé. Ei dórat foijjé de iín tin dinna uaicca ere gura foina asé buli hoiyé. Iínor agottí yó 35 zon aró dórat foijjé buli New Straits Times or hóbor ekkánor mazé hoiyé. Yemenor rajdháni Sana mazé military jet ekkán bángi foronor zoriya hom az hom ancto zon manúic moijjé. Pakistani fouse mongolbare sairgúa manúic maijjé ar háñt zonore dóri félaiyé, ziíne niki 89 zon Ciya musolman ókkolore bom fúraiyéne mari félai. Ivory Coast or furan president Mister Laurent ore International Criminal Court or mazé tulibálla faisala goijjé, zibáye niki gelle 2 bosór age 3000 manúic mari félaiyé de inor fisé hát asé. Iín óiye de Arvision or hóbor. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.